Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Good morning. Hi. Hello. Sige pu, kaway-kaway pa. Bang ata bali yung mangisnawa kayu. At pakisabi karing akasiping yu, salamat atyu ka keni. Salamat kekayu a makisanmetung kaniting banal a misa. Makanyan mu naman pu karing kekatamung online followers ning kekatamung radio station a makisanmetung king kekatang misa. Dakal a salamat pu kekayu. Kutnan da kayu, potang ing metung a anak nilub ya king eskwela, nanu mu ing pagnasan na? Ot nilub ya king eskwela? Mimisip ko kanyan o nanu. Ing metung a anak, atin nilub ya king eskwela, mumuna nang pagnasan ing mabiasa ya. Ali? At kadua, pati ing anak nilub ya king eskwela, pera ketang mabiasa ya, pagnasan na ing mayari ya king pamagaral na. Atin na kung dimdam a anak a nilub ya king eskwela, pagnasan na maging maklak ya buntuk. Atin na kung dimdam a anak a minilub king eskwela, ing pagnasan na o panayan na ing mibagsak ya, ing palakwan de king eskwela. Ala. Balang anak, pati nilub ya king eskwela, pagnasan na mabiasa ya ampong mayari ya king pamagaral na. Alang anak a magaral a magnasang mibagsak ya. At e ya mayari. Makanyan mu naman, ikayung magobra. Obat mu magobra kayu? Sige na mu. Ot magobra kayu? Magobra kayu, bang kata magkasakit ko king bie. Magobra kayu, bang kanita, nanu man ing pamangailangan yu, atin kayu. Ne? Bang kata, agyang makananu mu, sumanting kayu bie. At alang magobra, na patse nilub ya king obra na, panayan na ing milako ya king obra. Ninu man magobra, pagnasan na maglambat ya king obra na. Nandin bayu misa, metung karing kayabe yu, akut na ngan ke pila neng years keni, 8 years ne. Deng aliwa, tsa pila na kong years? Pila na ko pung years? 7. 6. 8. 8 months. OJT. Anti taya naman. O, ika. 2. 1. Panayan yu ba ing aldo, datang ing aldo, milako ko obra? Panalangin yu ita? Ali. Magobra kayu, ing pagnasan yu, sumanting ko bie, at maglambat kayu king obra yu. Alang magobra na panayan na itang aldong milako ya king obra na. Ngeni, ot sasabian ku ini kekayu. Kasi makanyan ke aintindian ing sasabian na ning Ginu tungkul king pamakiasawa. Keni kasing ebanghelyu tang mebasa, kitnangan de reng Pariseo ing Ginu tang Jesucristo, paintulut na pu ning batas ing kawainan ne ning lalaki ing asawa na. At kitnangan nong Jesus, nanu wari sinabi na kekayung Moises, ginawa ya pung batas i Moises na pwede neng kawainan ning lalaki ing asawa na. Pero nanu sinabi nang Jesus karela, balu yu ot gewa nang Moises ta, kasi masakit kong ituru e. Pero ibat king kamumulan ngana, ing planu ning Ginu, ninu man ding piyabe na, e la dapat mikawani. Nanu ing buri kung sabian? Kapatad, o ining buri kung pabakal kekayu. Ing paganaka na kekatamu ning Ginu, patse ring adua mikalugud la, ing pagnasan da rin miyabe la kabang-kaba. Alang kakasal, na kabang kakasal la, pangadi da, kapilan ke kaya mikawani? Atin na kung balang kinasal, na kabang kakasal da, ing isipan da, ing aldo mikawani la. Ala, balang kakasal, ing sasabian da king lub da, ing panalangin da, ing mikalugud la kabang bie. Atsu na ku karin, neng kai e na mabala miasawa, miyabeng kabang bie. Neng kai daratang tang pinandit, mikakasangkan, mikawani la. But the point is, from the start, ing intention da, miyabe lang kabang bie. At ito ing tuturu na kekatamu ning Ginu. Ing tuturu na kekatamu ning Ginu, king bie tamu, dapat parating masanting ing intention mu, king nanu mang gagawan mu, king nanu mang luluban mu. Kasi, nung ing metung a bage, mali ka intention, mali ka kapagnasan, ay aku na sumabi kekayu, e ka magtagumpe. Demung magtagumpe king bie, ila pin detang ating masanting intention. Detang ating masanting a kapagnasan. Anya, kaniting misa, kekayu ngan pung makisanmetung kaniting misa, o ini pu ing bakalan tamu. Always go back ketang masanting mung sangkan king nanumang bageng liban mu. Halimbawa, aku, metung kung pari, 28 years na kung pari. Nung balikan ku, anyang maordin kung pari, anyang lungub ku seminaryo, nang intention ku, at migpari ku. Ing intention ku, makasuyu king Apung Ginu. At suyuan ke, kabang bie ku. Anya potang daratang tang pinandit na balamu, papagal na ku, sasawa king gagawan ku, I always go back to that. Kasi iti ing pengaku ku king Apung Ginu. Potang daratang tang aldo balamu, e na ku bisa. Potang daratang pinandit na balamu, milalako na ka gana king gagawan mu. Always go back ketang aldo a liban me ing bageng liban mu king bie mu. Anya kekayu ngan atsu keni, balu ku daratang mu rin tang aldo neng kai sasawa tamu king gagawan tamu aldo-aldo. Every day, from the time you wake up, ulit-ulit mu ing gagawan yu. Pero always go back ketang intention yu. Ot megobra kayu. Megobra kayu, uling buri yung saupan deng pamilya yu. Megobra kayu, bang kanita agyang makananu mu, sumanting ing kabilian yu king bie. At megobra kayu, bang kanita maglambat kayu naman king liban yung obra. Anya, kaniting misa, o yan ing abe-abe tamu pung bakalan. Mibalik tamu king masanting tang pignasan, intention, king nanumang liban tamu king bie tamu. Katataulian, balu yu pu, masanting ngan ing intention na ning Apung Ginu kekatamu. Ing makalungkut mu neng kai sisiran tamu ing masanting nang intention at kapagnasan ning Apung Ginu. Kanya kaniting misa, agkatan na kata ngan ning Ginu, mibalik tamu parati ketang masanting nang pinlanu at pengarap kekatamu ning Apung Ginu. Bendisyunan na kata ning Dios.